sest oleme oma digitarga kaameratega jõudnud Euroopa päevale Rootsi saatkonna hoovi ette ning nagu näha, siin on päris palju rahvast. Mis sa arvad, Maria, lähme vaatame sisse? Lähme vaatame. Super, lähme edasi. Kas sa juba tead, mis näitus seal on? Seal on nüüd erinevad telefonid läbi ajaloo. Tervese ring, või noh, pool ring. Siit on veel lauatelefonid kaks tükki läbi ajaloo. See on tegelikult väga põnevaid asju, et olete 91. aastast kuni tänapäevani. You have managed to invite all of us here to the courtyard of the embassy. Are you happy about what's happening here today? Absolutely. I think it's fantastic for me as ambassador for Sweden that here today we have two companies with a strong position both in Sweden and Estonia, Telia and Ericsson, and that we can also show what's happening here, the aim that the companies have to introduce 5G, perhaps first in the world, or at least first in Europe. And I think it's very good that we have a cooperation between Estonia and Sweden, and that this companies have tried to force also talent to the front when it comes to technological development. So you have been in Estonia for 3 years, you know already we are so proud of our e-technologies and e-country systems and we are so up to it. How up to it are Swedes for technology? Oh, I think that Estonia is really on the forefront together with other Nordic countries and in some aspect Estonia is the first and I think that you have reason to be proud of that and I think actually that companies like Telia but also the banks coming from Sweden and so on, a company like Ericsson have helped the development a lot. So and I think that you have every reason to be proud of what you have been able to achieve when it comes to new technologies and IT here. Siin Rootsi saatkonnas oma kaamerat ette saanud Taavi Kalviku, kes on siis Ericssoni IT projekti juht ja rääkige võib-olla meile natuke lähemalt, mida Ericsson meil täna siin teeb, mida näitab ja mis on tulevik võib-olla? Täna oleme välja pannud siin presentatsiooni nullist G-st 5G-ni. Ehk et meil on siin mõned vanemad telefonid välja toodud, mis on toodetud Ericssoni poolt Tartu tehases, mis kunagi oli. Ja 5G-st me räägime siin selles võtmes, et me võime võtta kas siis nagu tehnoloogilise perspektiivi või siis sotsiaalse. Et tänase demonstratsiooni puhul oleme mõelnud rohkem pühenduda nendele sotsiaalsetele aspektidele, mida me 5G juures näeme. Nii, oleme oma kaameraga jõudnud nüüd Telia väljapaneku juurde, kus on virtuaalreaalsuskomplekt ja kõige targem mees meil siin on Aleksei. Aleksei, võib-olla sa räägid lähemalt, mis see VR on ja mis sellega teha saab? Tere, ma olen nüüd tagasi Rootsist Lundi katedraalist ja siin on tegelikult meil praegu käimaski klipid, 360 klipid Rootsist, on meil Rootsi suur saatkond siin ja VR ongi selline asja, et paned pähe siis olnudki teises maailmas. Ah, et selline odav viis reisida? Noh, peaaegu nii, et päris kohal ei ole, aga seda elamus saad kätte. Et siin ongi tegelikult praegu telefon sees, siis on siin Android, mis vaatad, kuhu sa liigutad oma pead ja siis selle järgi sa saadki seal ringi vaadata. Aga mis videot meil siin praegu käivad? Et võibolla, Maria, sa tahad äkki proovida. Ma sain aru, et sina ei ole enne seda proovinud kunagi. Mina ei ole proovinud veel ja ma kindlasti tahan proovida. Siis on selline hea kogemus, et Aleksei paneb ta tööle ja... Ma panin praegu kohe mängima, siin on see rull, millega saad teile vastada. Pane pähe ja siit vaata ringi. Proovime ära. Ütle siis, mida sa näed. Ma näen inimesed, jalutavad ja... Oi, siin on... Tulevad mulle vastu. Sa oled Rootsis praegu? Ma olen väga Rootsis praegu. Ja keegi näeb, näitab, siin on mingi kuju.
siin on turistid, siin on, oi kui see ongi see katedraal, jah? See on väga, väga, väga päris. Oled sa käinud enne Rootsis? Olen küll, nüüd ma olen katedraali sees, kui ma eksi ja võt, mul on publik siin ees, mina olen vist... Ja kõik istuvad siin järgi ja olen siin ees nendel kõigile ees. Aga just. Aga need VR-prillid on nüüd sellised, mida saab kasutada siis nende Samsungi enda telefonidega, eks? Ja siin on Samsung S6 perekond ja S7 perekond, siis nüüd läheb sisse. Ja ta ise hakkab seda kõike peale sättima ja siis pärast sa saadudki puuri. Sul on võimalust mängi, videot, üks kõik, mida peale panna ja siis vaadata tendele sobivad asja teha. Telia fotostuudios, kus saab siis otse teha pilte niimoodi, nagu sa oleksid Rootsis. Üks kõik ise valida tausta, et kus kohas sa oled, sellest räägib meil lähemalt ka Elerin. Ja et meil on siin tääbis on kohe pildid olemas, kus saab valida siis kus sa endast pilti soovid teha, on siis Rootsi vaated kõik nii looduses kui ka linnas ja siin samas tehakse kohe pilt valmis ja paari minuti pärast saab siis pildikujuna sellega välja printud. Yeah. Suur aitäh teile, siis ma kindlasti proovime. Proovime, Taavi. Proovime, yeah, proovime ära. Mis tausta võtame? Valime tausta, jah. Nii selline. Malmö on siin pildi peal. Nii. Võtame mingi looduse. Võtame looduse, jah. Äkki teete mingi vahva pildi sellest, et nagu sina teete. Teeme selle kitse pildi. Teeme kitse pildi. Teeme kitse pildi. Nii, aga näidake meil, kus kitse on, näidame mõlemad. Ja kui olen kits ja just nii. No kõik natukene küljega, tulen natukene siia nähemale. Nii. Ja kas ma... Nii, väga hästi. Super. Ja nüüd ma olen sinna poole, olge hästi üllatunud. Mis asja see meil on? Just. Vaadake korra sinna poole ka. Väga üllatud nagu pähe. Super. Ongi olemas. Suur aitäh. Ja nüüd läheb umbes 10 minutit aega, siis me saame pildi kätte ja vaadata juba, eks? Just nii! Väga lähe! No küll on Euroopa päeval jälle ilmaga vedanud ja näha on, et inimesed on tõesti kodudest välja tulnud ja naudivad siin Rootsi saatkonna hoovis ka neid tehnoloogilisi imesid ja tegelikult mitte imesid, need on ju meie tänane päev ja reaalsus. Mida teie enda jaoks, Taavi ja Maria, siit kaasa võtate täna? No mina sain kindlasti Rootsi mõistes natuke targemaks, et mida mulle ka kinniteti, et hapu heeringas ei ole Rootsi rahvastoit ja veel sellist nippelt näpp, et huvitavaid Rootsi fakte, aga üldkokkuvõttes väga huvitav ja tegemust oli palju. Mina vaasin virtuaalreaalsusprille ja käisin nii-öelda Stockholmis korra ära. Lisaks tegin siis ka pilte Rootsi maastikute taustal, väga äge oli. Maria, kas sa nüüd hakkadki niimoodi reisima, et ei ole vaja enam lennupiletitele raha kulutada, vaid prillid pähe ja kodus vaikselt diivanil valid oma järgmise puhkamise sihtpunkti välja? No see on väga, väga põnev kogemus oli, ma kindlasti soovitan kõigil seda proovida, aga reisimise seda atmosfääri, neid lõhnuse veel ei jõudnud kohale, aga see on väga, väga lähedal.